Diarion schee, dass du widder da sast. So is schun hier. Wie ma im Hintergrund schun sieht, ich hab e bissel was ausprobiert un mir is irgendwann so kemma, warum han ma net einfach Erdzentrifuge gemacht? Das is das Einfachste, irgendwas zum Kriegen. Okay, is jetzt net unbedingt das Einfachste jetzt in dem Fall. Ja, was kann schauen, wo das is? Ich glaab, da. Da is. Du brauchst Gemisch un Alu. Un das han ma beides. En masse. Dann die andere Frage. Was kann ich alles mache? Ammonium brauch ich en Tank vun Erde. Graphit kann ich zwo mache. Hängt immer, das is immer der ganze Tank. Quarz, Lehm, organisch, Harz, Gemisch. Ich weiß jetzt net, ob das immer mehr dazu tut, desto mehr ma irgendwie kriegt oder so. Ich hab inzwischen en zwoaten Tank, han ma ja schun gemacht. Jetzt kenne ma richtig schee sagen, hey, braucht ma Ammonium, ballert ens her. Wieso ich da vorhin schun auf das kemma bin, ich weiß es nicht. Weil ich hab, ich glaab, 1,5 Stunden lang danach gesucht. Ich bin durch jede Höhle durchgegangen. Es muss irgendwo was sei, ich weiß aber nicht wo. Ich find's nimmer. Keine Ahnung. Ich glaab, dass ma das aa in einem Raumschiff gefunden gehabt han. Ich kann's net ändern. Ich hätt gern, aber das sollt net sei. So. Das han ma, das han ma. Dann kenne ma endlich halt auf den Mond. Da hab ich schun, die Düsen hab ich schun aa gemacht. Das is jetzt unser, der man das jetzt hier. Hab ich doch keinen Platz mehr wahrscheinlich. Da is mal da einer. Nemme ma auf alle Fälle mal mit. Dann braucht ma unsern Luftding. Jawohl, also mir san immer noch auf der Suche nach Wolframit oder so. Nemme ma starten. Ab zum Mond. Das andere Ding braucht ma jetzt eh net, oder? Ich hoff, dass ma sie irgendwie so hinkriegen. Starten. Auf zum Mond. Un ja, ich weiß, mir wollten mal den kleinen Generator vorerst mache. Aber es is im Moment grad so wichtig. Was is denn da? Ich glaab, mir han letztes Mal da oben da, ich weiß aber nimmer. Hat da zwo, oh. Willst mich jetzt verarschen, oder? Ich hab da was, dass ma drauf hauen. Kann's einfach net sagen. Dann jetzt halt einfach mal auf das da gehen. Denk mir, dass das das is. Denk mal. Dann werden ma das mal ansteuern. Das is zwar jetzt grad mitten in der Nacht, aber egal. Da is das Portaldings da. Ja, da waren ma auf alle Fälle schon. Un da is aa unsere Reißleine. Un mir han aa endlich Sauerstoff da. Wenn ma wieder unser Ding han. Ich hoff, dass es euch alle ganz gut geht. Jeder, der wo da das sieht. Ich hoff, dass keiner von euch irgendwie schwer erkrankt is oder so. Muss ja net sei. Da gibt's echt schönere Sachen, da ich mal sagen. Also jetzt braucht wirklich gar keiner. Ich darf jetzt mal sagen, wenn ma irgendwo Ammonium finden. Ich glaab, dass ma schon eins gefunden gehabt han mal. Ich glaab, das war in die andere Richtung. Glaab ich. Kann's halt überhaupt net sagen, ne? Ich kann's halt überhaupt net sagen. wo des war. Ich glaab, dass des do hinten war. So. Do geht's irgendwie in e Höhle. Oh, do geht's in e Höhle. Do kann's sei, dass des Ding unten is. Wolframit. Schaue ma mal. War natürlich mega nice. Wenn do irgend so was drin war. Ich hab koi Dinger mehr. Also erstmal mache. Schaut do unten schon sehr gut aus, darf ich mal sage. Hier am Erz schaut's do schon aus, darf ich mal sage. Oh, do unten is e normale Erde. Des is natürlich mega. Des kenne ma natürlich aa schneller abbaue als wie des, weil des is Gestein. Des is natürlich dann mega. Wenn des so nice geht. Do is noch irgendwas. Den mache ma so. So. Oh, do schaut's awwer ganz anders aus. Also, do unten schaut's mal überhaupt net anders aus. Awwer do schaut's nach Wolframit aus. Jawollo. Jawoll. Hammer schon mal Wolframit, gut zu wissen. Schon mal sehr gut zu wissen, dass ma des jetzt haben. Un ich darf halt aa noch gern wissen. Nemme ma des mal weg un nemme ma noch eens mit. Mir müssen mal do noch irgendwas hiestelle. Ich darf gern wissen, ob ma do aa Kupfer finden. Uff die Schnelle. Kann natürlich nichts erzwingen, awwer es war schon mal mega nice zu wissen. Ja, braucht ma des natürlich aa noch irgendwann. Ich kann schon mal sage, Wolframit hammer zum Scheißen vill. Uff alle Fäll die Hauptressource dort. Ich darf jetzt aa net sage, dass ma unbedingt do Kupfer finden werden. Awwer natürlich hab's ich geschafft, dass ich mich erkältet aa noch in der super tollen Zeit jetzt. Ja. Was is do? Okay, mir sin im Kreis gegange. Also mir haben uff alle Fäll ein, zwei Forschungsproben schon mal do. Schon mal sehr interessant. Ich tät eigentlich noch gern weiter owwe, awwer mir Schaut das da so unbefestigt alles aus. Schauen wir erstmal, dass das ganz gut ist. Dass ich da gut auf und ab komm. Da fangen auf einmal schon Dinger. Harz wieder. Einfach mal wissen, ob da herunten noch irgendwie was Interessantes ist oder. Lass mal ein bissel steiler gehen. Ah ja. Okay. Das ist nochmal eine Ebene. Da geht's wieder auf Stor obi. Interessant. Machen wir das auch nochmal. Zu was Neuem. So viel kann das nimmer kommen aus wie Ding, was ist das? Okay, das ist einfach bloß ein Stein. Was jetzt aber auch noch immer fehlt, ist Eisen. Ja, Gift. Da wahrscheinlich schon so Jump Booster schon am praktischsten, oder? Hallo. Schauen wir, dass wir bis da viere kommen, ob da noch irgendwas ist. Irgendwas von Belang. Bissel bloß Quarz, da jetzt mal sagen. Ja, ich seh nur Quarz. Jetzt schon wieder alle weg, Alter. Ja, okay, recht weiter kommen wir nimmer. Jetzt gern noch weiter gesucht, aber ich hab kein Ding mehr. Weiße Wolframit. Können wir auf alle Fälle noch was mitnehmen auf dem Weg nach Homert. Aber wenn wir so nimmer viel finden. So. Ich weiß nicht, ob wir Eisen rum unten finden. Da muss ich mal nur mal schauen. Aber wir haben jetzt auf alle Fälle mal das Wolframit und können endlich mal irgendwas Neues machen. Und nicht immer bloß den ganz gleichen Scheiß wie zuvor. Warum nicht? Kreis kann man gewinnen. Da ist ein ganzer Rucksack. Das Gewicht. Oh, da haben noch Verbinder. Das ist natürlich. mer schon vor, was is das, was da liegt? Dann schauen mer da herum natürlich nochmal rundum. Und da tät ich gern den da mitnehmen. Ja, ich weiß, dass sich das echt net gut anhört mit der Nasen, aber was soll ich machen? Schnupfen is Schnupfen. Der wird auch net besser, wenn ich die ganze Zeit schneiz. Eieiei. Oh, da vorne is er. Du möchtest Graphit von mir. Ja, keins dabei. Ich habe kein Graphit dabei. Ich glaub net, dass ich da unten eins finden werd. Hey, was is denn das? Hä? Weißt du jetzt noch, dass dieser intakter Generator? Hä? Das is einfach ein intakter Generator da. Jo. Wie geil is denn das? Wir haben einen intakten Generator gefunden. Den nehmen wir natürlich mit. Ey, das is aber mega nice. Jetzt können wir die Stromdinger ummachen. Fast alle. Der kann aber extra Strom ausputten, ne? Nee. Ja, das is ja mal nice. Ja. Ja, wir sagen, wir nehmen nur zwei Sachen mit. Nehmen wir doch mal. So, ich glaub, dass wir da noch mehr brauchen werden irgendwann. In der Regel können wir erst probieren, ob man so ein mittleres Lager einpacken kann, wenn was drin is. Und dann hättest nämlich ein Ding, da wo du acht Plätze hättest, dann kannst du es einfach einpacken. Ich grad schauen. Da, wie wollt ich eigentlich? Wir gehen jetzt den Weg, weil da hab ich schon mit Luft aus da. Weiß ich ungefähr, wie's ausschaut. Also, das is jetzt einmal mega nice. Kann mir keiner sagen, dass das net nice is. Ich hab einen Generator gefunden. Uah. Da drin geht so ein leichtes Lüftchen, ne? Was eigentlich meiner Meinung nach ein bissel unlogisch is. Aber das, hätt ich jetzt auch net gedacht, dass ich jemals einen Generator find. So einen fetten vor allem. Is praktisch. Passiert net jeden Tag, tät ich mal sagen. Langsam kommen wir wieder an die karge Oberfläche. Sehr hart. Die Frage is, wie nehmen wir den jetzt mit? Jetzt hat Graphit auch net gegeben, oder? Eieiei. Die arme Füß. Eieiei. Jetzt tät ich mal sagen, jetzt schauen wir mal kurz wegen Graphit. ich sogar. Kanister. Da. Den braucht ma. Verpacke ma den nämlich erstmal. Uiuiui. Schön eingepackt. Was schmeiße ma da jetzt raus dafür? Die andere Frage wieder. Ey, den misse ma fast mitnemme, das is schon mega nice. Also, mir fliegen mal e bissel zurück. Schauen, dass ma alles langsam sicher wieder heimkriegen. Noch mal starten. Nach Hause wollen wir nach Hause. Da is wieder das Ding wieder hier. Aber mir haben Nee, stehen mir wieder schlecht mit unserer Base. Oder mir haben zu lang braucht, eins von denen zwo Sachen. Warte ma mal kurz, bis da is. Wenn's kommt. Ich hoff's. Hat zwar gar net so viel Steen zum Landen da, aber. Haben wir einfach überall so einen Stützpunkt. Na, wo kommt denn unser Base? Da is aber voll der, gefühlt, da is voll der Krater drin gewesen. Da kommt's, da hab ich schon gemeint. So, ich mein, unser Base kommt gar net. Das war jetzt hart gewesen. Das war mal mega hart gewesen. So. Verlassen. Hinter der mal einer. Hallo. Hallo. Genau in dem Moment, wo er snappt, mag er net. So, jetzt machen wir dafür schon mal Vorschussprobe, die wir einballern können. 1000 bringt die schon wieder. Das is, wir brauchen unbedingt ein größeres Shuttle. Das is viel zu klein. Eine Landeplattform braucht man auch. Das können wir gleich mal wieder einballern. So. Da ja die sowieso alle einzeln auch da stehen können. Steckt man die mal schnell alle zusammen. Den, den wir da auch verballern. Ey, mit dem können wir echt viel Sachen realisieren jetzt halt. Oh, wir haben doch da irgendwo Kohlestecker gehabt. So, wenn uns jetzt der Strom ausgeht. Mal ausschalten. Frage is ja, was kenne mer damit mache? Das is ja die Frage. Wenn mer da noch sehr viel Graphit un aa noch sehr viel Verpacker rumhänge, hab ich grad gesehn. Die hätt mer mal lieber mitnemme sollen. Die Oberdödel. So, auf alle Fälle, jetzt hammer endlich Wolframit. Was kenne mer, irgendwas wollt mer damit mache. Ich muss jetzt mal kurz schauen, da braucht mer Glas dafür. Da wollt mer irgendein Gerät oder so bauen, das weiß ich noch. Ah, die kenne mer den jetzt selber bauen. Also den, die wo mer jetzt so grad gekriegt haben, den kenne mer jetzt endlich selber bauen. Das is schon mal mega nice. Für was braucht mer noch Wolfram? Wolfram. Eisen hätt mer halt aa braucht. Das is schon mal aa so e Sach. So. Eisen hätt mer halt aa brauche kenne. Ah, war das net? Wart mal. Braucht mer aa Eisen dafür? Wolframkarbid. Ja, das kenne mer aa noch net mache. Aber wo waren die Shuttles? Aluminiumlegierer, da braucht mer das andere Ding dafür. Ja. Braucht mer Glas dafür. Wo kriegen mer Glas her? Ich weiß aa net. Da schauen mer auf alle Fälle beim nächsten Mal. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Habidere.